Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być. Co słychać? TV. Mazowia prowadzi z Wiktorią Kałuszyn 1-0. W obrońce Janka Krajewskiego numer 14. Mazowia stroje czerwone, a drużyna gości na żółto. Minuta pierwszej połowy. Mazowia stroje czerwone, gospodarz dzisiejszego spotkania, drużyna gości na żółto. Prowadzi Mazowia 1-0 w obrońce Jarka Krajewskiego numer 14. I tak dobiegła pierwsza połowa spotkania. Mazowia swoje czerwone, Wiktoria swoje żółte.
Napisz się spokojnie, jedziemy cały czas. Kurwa, karnek! A zdaje, czemu pan karnego nie gwizdzi? Nie było! Jak nie było? Ten człowiek... Nie rozumiem, że pan sobie nie dobrał bocznych. Takich dostał pan zlecenie takiego i musi pan nie odliczać. Ewidentnie to jest Jajco to kisielca kurwa zrobić. Panowie, słyszeliście co Boczny mówił? Będziemy chcieli to w protokole podpiszecie? Dzięki. Dyrekty, nie zwracajcie na niego uwagi. Panowie, podpiszecie w protokole to, co Boczny powiedział? Czy mam z takimi pytami walczyć? Jestem w strefie. Ale pomyliłem się tym razem. Sorry. Ale nie bądź zanerwowany. Zaczął do środka. Proszę Mazowia dla sławy. Ja nie słuchaj, ale ja jedyny, który nie chce atmosfery nerwowej. Jesteś lepszy. Ale nie pozwolę sobie, żeby byle Powinieneś dostać czerwoną kartkę, załaziemy tam, czego nie powiem. Masz boksik i są twoi boksiki. Ja ci dobrze robię. Luciana!
Szymon! Zmiana! Wyżej, wyżej! Dawaj, będzie! Możesz mi powiedzieć, dlaczego ten zawodnik do środkowa? Możesz mi powiedzieć? Pracowałem jak Zero taktyki! Zero! Pracowałem z nogą. Co ty robisz? Po co mi zabrać, kurwa? On ma grać. Michał, zostań! Michał, zostań! Trener wytłumaczył. Tak jest! Daj to wam! Ludzi łapa! Do zakończenia spotkania pozostało 10 minut. Dokładnie, Szymon! Panie redaktorze,
zdjęcia dzisiaj. 2 razy ładnie. Brawo Kowalczyk, brawo. Co trukciesz tyłem? Co trukciesz tyłem?
Bramka z Fajnosy. Ale już się okazało, że bardzo skończona sytuacja. Serdecznie dziękuję kibicom przyjaźnią gościom za bardzo piękne połowanie się na trybunie. Tak, żeby kibicom życzę fajnego Skończył się mecz Mazowi z Wiktorią. Mazowia wygrała 1-0. Pytamy się kierownika sekcji piłkarskiej Mazowi, pana Wilczka. Jak się podobał mecz i jak ocenia ten mecz? No, mecz bardzo zacięty. W drugiej połowie Kałusz nawet był lepszy, co muszę podkreślić. No ale dojrzalsza drużyna wygrała. Będziemy grali w Baranżach, czyli zapraszam wszystkich 26, godzina 17 na stadion przy Sportowej i 30 rewanż w niedzielę u przeciwnika, który to będzie, czy to będzie Szydłowo, czy Ciechanów, jeszcze trudno. Kogo należałoby wyróżnić w tym meczu? No bo strzelca bramki oczywiście. No, myślę, że cała drużyna. Cała drużyna dzisiaj, tak? Powalczyła, a że nie szło w drugiej połowie, chyba już myślami są w meczach baranżowych. Starali się nie złapać kartek, a jednak tych kartek 5 się złapało, czyli świadczy to o zaangażowaniu w walce. No nieraz się mecze tak układają, że się wygrywa. Minimalnie, ale się wygrywa. Ale się wygrywa, to jest najważniejsze. Stefan Bielawski przed nami, dusza stadionu, komentator. Panie Stefanie, co dzisiaj było? No, ja osobiście jestem nie tylko dzisiaj zadowolony z tego meczu dzisiejszego, jestem zadowolony
Mimo, że tak jak powiedział przed chwilą Janusz, że Mazowia nie za bardzo dzisiaj, jak to się mówi, coś wyszło, ale ogólnie nie jest źle. Jest zwycięstwo, jest 1-0, jest piękna bramka. Wyróżnił się cała Przypomnij mi, drużyna, w której minucie bramkę strzelił? Gdzieś tak około godziny, w minucie 16-17. Czyli na początku meczu. Na początku meczu bardzo ładnie tam uwolnił się spod opieki obrońców i bramka naprawdę przepięknej urody. Drużyna angażowanie, waleczność, bojowość. Te cechy to ja bardzo lubię, zresztą to jest mój charakter. Drugie miejsce w tabeli ma Ma Mazowia, drugie, czyli ma szansę na wyżej? No, to już chyba już nikt nam krzywdy żadnej nie zrobi. Sokołów nie zrobi krzywdy, Nie prawda? zrobi chyba już, aczkolwiek jeszcze różnie się... No trzeba grać. Ile do końca ligi? Do końca panie sezonu? redaktorze, tajemnice tego świata są No niezbadane. właśnie, a ile jeszcze meczów? Jeszcze są 2 mecze, w tym zaległy w środę Tak, w Sobolewie o godzinie 18, 19. na ciężkim terenie. Na ciężkim terenie, bardzo. Tak. Zresztą dzisiaj udowodniono, że te drużyny, które ja ogólnie, na przykład Kałuszyn widziałem dużo wcześniej i specjalnie też w niektórych meczach nie za bardzo. A dzisiaj postawili... Kałuszyn bardzo dobrze grał. Żeby tak oni grali, to czuby był bardzo wysoko. Ta Dla nich to drużyna prestiżowy chyba mecz był dzisiaj, te derby. Proszę? Derby to był taki No. prestiżowy mecz był była. dzisiaj Tak, dla bardzo Kałuszyna. prestiżowy, no, kibice były Tak, no. na poziomie, zachowanie, jak to mówi, jak Zachowanie jak kibice mówić, Kałuszyna. jak Kałuszyna i nasie, ale ogólnie No, nie. muszę przyznać, że Mazowia dzisiaj ładniej kibicowała. Chciałem na zakończenie szczególnie podziękować bramkarzowi Stelkowi, uratował remis, Tak, bo trzeba powiedzieć to, co on uratował wygraną, zrobił. Znaczy wygrano, no bo ale byłby remis. byłby remis. Tak, bo Ale- wypiąstkował w ostatniej chwili. No, coś pięknego, Tak. rozumiem. No, Bardzo dziękuję, życzę dziękuję zdrowia. redakcji, co słychać. Rozwijajcie się w dalszym ciągu. Jeszcze jesteście redaktorzy młodzi, dopiero macie 18 lat swojego Jeszcze opierzeni. panowania, a jeszcze do jubileuszu 20-lecia wam jeszcze dużo zostało. Będziemy się starać, panie Stefanie, Jako żeby stary dotrwać. wiarus, Aha. chciałem krótko powiedzieć, Mińsk moim miastem, no moim miastem to jest Kraków, ale moim miastem jest Mińsk, w którym mieszkam, który lubię, a Mazowia jest moim życiem. Dziękuję bardzo. No, Wszystkiego szacunek. dobrego. Zdrowia. Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być. Co słychać? TV.